1975 deg tesdawit n Lezzayer, anda aselway i yellan di tallit-nni, Houari Boumediene, d win i d-iheyyan yiwet n temlilit d iseddawiyen. Meqbel ad tessali temlilit, ad iḍleb i yinelmaden ma sɛan kra isteqsiyen. Dɣa dinna, ad d-yekker yiwen unelmad yeṭṭurcen, d aḥrur, d yiwen i d-tefka tmurt n Leqbayel, d lexyar i d-fkan idurar-is. Wagi d Ǧemɛa Ɛabid n taddart n Tiwal di lɛerc n At Imɛuc. Dɣa yenna-yas: "Wissen kan ma d-yas wass anda tutlayt tamaziɣt ad tuɣal d tunṣibt d taɣelnawt, u ad tekcem iɣerbazen akked tseddawiyin n tmurt-nneɣ." Din kan, Bumedyen yeṭṭef-it lḥir, ur yezdir ara i usteqsi-ayi. Meɛna yeẓra deffir ilemẓi-ayi tiktiwin, tiktiwin ara d-yeglun yes-sen, d lbaṭel-nsen, ara d-yeglun s wid yebɣan ad beddlen udem aḥeqqani i tmurt n Lezzayer, s wid yebɣan ad rren tamurt d lmecmel. Mbeɛd mi yella ur ṭṭfaren tikliwin-is ɣef teɣzi n sin wussan, rran-tt-id deg ddehn-nsen akken ad t-nɣen. S ifassen n leɣder, s lemɛawna n yiwen gar yimeddukkal-is i yellan ula d netta d aqbayli, neɣ d aqbayli n sserbis, anda i t-yewwi ɣer lebḥer akken ad merrḥen, annect-a ur yelli di leɛwayed-nsen. Dinna i t-ttraǧun ifassen n leɣder, dinna di lebḥer i kksen iziɣer-is, di leɛmer-is ala 20 iseggasen.